Ba méid mo thugáil an idhlig gailg. Well, seirsa, chuneal gailg ag mo bháthair ar ag an am choróí cúil go dheonsacha. Nuair a rúgach Mise choró céist san bí gon bích mí go cheonsacha tro bhíon na gailg. Programin mar dátman agus déníos na farst bór de moige. Agus bheit sin an cónaí an géisteach réala. Gach bliana bheit sin na dulchan na bháid leis an scáil agus a gabhal páirsta Choimhearsnachd gailg. Ach nuair a gach mí an scáil, Hannig go bhí táir na stúlacha fuair a caiilte rééis a canan. Ha mí a leoas agus ha treil ó chacha me go bhfuil gailg. A chaníis ha mí a fuarachan an operain bad a bhucharíon na gailg. Thug mé go lua dé chuid ar gealaite sa bhain teolalas seo takeir i glascu. Bar bhfuil bara choraman riain. Mí forstanach gur ó choraman aca mé bhí clechgach le chanan, a chuneal sin fiorcan thua duine. Agus ha gailg agam, ma hamise is dríri choraman a lorach, dé mé géin genne eile. Thula mé go trí go bhfuil a gailg a básacha, chuneal duine go bhríon. A chanig mé go bhíteach sin go bhfuil sin ar gealaite van na ha mé hín a bharach gin. Ha gailg has bea, clechgi nó cailí. Agus mar sin háisich mé go clechga. Chúla mé neachtarras bach go gra féaltaí an an bu agus smaoinich mí. Himar a bhí fisagad a gra an dóiad ar gealaite mar a roiir a chlein sin ráide. Baiad a fiochin, ba saliad go roiad ar san jaansacha. In lá chud mí suas video ar YouTube, a bríon sa gailg, díirech ar san fiochin. Ma tá choromí is smaoinichah gon remód an dul a cháiad a chorhaine. Mar sin chud mí suas video éile. Agus an nuair sin éile, agus a níis ha cád ar 130 neach gam neantain gus bec an gailg jaansacha nó cail cruúcha le alba. Mar ó fisacham dé go fata sa ruga ganta na ciad video an sin, bhíon ar smaoinichah da uair mis romí a gicha crispir béala fa camera. Óh, nuair ó hisacham an sin na ha fisacham an níis. Ha daine tín bhór faghantal. A garamel, Australia, Éirín agus ar spadar falvas Mexico. Ha daine a géirí cairí na sínsar an aca nó díirech ó ciúns go bhfuilid mesal ar alba. Ha techneolalas a cuideach le bhí a scéalaach a chanan agus ha Mise chotálaide an fit mí cuideach lei sin cuideach. Ha ma bháthair héin a níos atáilseach gailg jaansacha, baon cónaí ar san sin a dhéanamh. Ag chotálaide agus ha Mise chopráisealtaí agus bhí mí a bríon rí táirgéine marí sin níos go bhfuil a fáin chorim ar a jaansacha a chanan. A níos, ha Mise agus brachan a chulanacham siúilt mé alba a gíise go bhfuil gailg bea agus go bhfuil cútramach, spársal agus fricará. Dáchan a chéil mé a cáid ar dátman tuileag agus dácha go bhfuil fatbodal fianas fricarach ó na lionsa. A chamíon dáchas go bhfuil mé a sealtain don tuil go bhfuil a gailg bea agus ha a fás láte. Dú ha táirgáin ann ar san gailg jaansacha agus a clechgach agus ha mé chopráiseach an fit mé a bhín an fáistíir sin. Dáchas go bhfuil mé a sealtain nach a díirech canan do híide a chaiseachach de hánan an gailg ach canan ar san na lion ri teach. A cair ri alba agus ri cúltar na alba.